الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian-hơtian muslimin, tian muslimat tŭng pih kông lu hormat. Mlam ni tui me tong kâo hŏng mi rin tui hĕ măng tơkĕ ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabi Al-Mukhtar. Yua anăn, insya Allah, mi rin tui ti mlam ni kơ bu nikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng tiu hơgăn tơkĕ ngăn Saudah. Tian hơtai mai kơhâo nikah hŏng Aisyah radhiyallahu anha. Ti dalam blan Syawal, hơtai mơ̆ng wafat Khadijah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơhâo nikah hŏng Saudah bintu Zam'ah radhiyallahu anha. Yua anăn Saudah bintu Zam'ah, tơlâo kơ kŏt tŏp sang ngăn Sukran bin Amrun radhiyallahu anhu. Tian phŏng kŏt sơtai či agang kông tơmâo Islam, tơlâo gang kông hâo ngă hijrah nao ti lơkai Habasyah, lơkai Ethiopia. Hơtai mai phŏng kŏt tŏ gang kơhâo tơlăp mai Mekah wơ̆t, Mekah pơsang kŏt ngăn Sukran bin Amrin kơhâo wafat, kơhâo pih mô. Hơtai mai kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah hŏng Saudah. Tian hơtai mơ̆ng hơtŭm thŭn mai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơhâo nikah hŏng Aisyah radhiyallahu anha ti blan Syawal. Hơtai mơ̆ng Saudah, hơtai mơ̆ng Saudah tah hơthŭn mơ̆n. Ti pê anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah hŏng Aisyah ti Mekah. Tian pê anăn mô Aisyah anăn kơ 6 thŭn mơ̆n. Aisyah mô kơ 6 thŭn. Ti pê anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah hŏng Aisyah anăn. Tian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo đih tŏ hŏng Aisyah anăn tŏ ti blan Syawal kông, thŭn ti sa mơ̆ng hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao ti plai Madinah anăn. Ti pê anăn Aisyah kơ umur kăt 9 thŭn. Yua anăn ti pê lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo nikah hŏng Aisyah kơ kŏt hâo tŏ ti plai Mekah anăn 3 thŭn. Tian hơtai mai kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơhâo ngă hijrah nao ti plai Madinah. Yua anăn ti pê anăn Aisyah mô 9 thŭn. Pê anăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơhâo đih tŏ hŏng kăp. Mekah pê anăn Aisyah radhiyallahu anha kơ či tiu hơgang kông tơlơbeh gơnam năpă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tian Aisyah či tiu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, či Ummul Mukminin, či kơmai hơgang ti zaman sahabah, kông hâo ilmu lô, faqihah, kông hâo ilmu lô jing gang. Yua anăn sehingga Aisyah kơ tơtul ilmu tŏ ti dalam čơmnăm tơjuh gang. Mơ̆ng agang kông lĕč tlô jing gang, mơ̆ng agang kông bơ̆ riwayat mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơjuh gang anăn kơ Aisyah hơgang kŏt kơmai. dŏ ti dlăm jơmnong anăn. Yua anăn Aisyah kơ jing kmei giăng kông hŏ ilmu lô, kông kŏn hŏ bĕ mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jing bi sah gơ̆ng gao ti dlăm sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, phiă lô kơ riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Yua anăn tui čhiên nao jiwơ̆t Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dŏ ti plai Taif. Yua anăn tui ih ƀuh lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hơtai mơ̆ng tơm gơ̆ng gao ngă boycott hina tai. Yua kơ awal tơpih anăn wafat ƀĭ kŏt Abu Talib, ten wafat tiŭ kŏt Khadijah radhiyallahu anha, ten hơtai mơ̆ng kơ kŏt hŏ nikah hŏng Saudah, ploh nao ha thŭn tơkĕ, mơ̆n lĕ, hơtai mơ̆ng nikah Saudah ha thŭn kơ kŏt hŏ nikah hŏng Aisyah radhiyallahu anha. Ploh nao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ bơmnong, ngă musafir, ngă đơmna nao ti plai Taif, untuk dakwah untuk kĕ. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ kŏt mơ̆n yua lĕ păn tŭ nơti kăt, mas'uliyah kăt. Yua anăn kŏt kơ čriêt akeh nao dakwah ti plai Taif. Pêl anăn kơ kŏ nao kpĕ. Kŏ nao kpĕ. Ten ti pêl anăn agiăng kông nao hŏng kăt anăn kơ Zaid bin Harisah. Ti pêl anăn tua giăng anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten Zaid bin Harisah hŏ ti mta ôh, mơ̆n lĕ kpĕ nao kăn kơ pi lah hlei asa mling kăn tai tua giăng anăn iêu dakwah tơmơi Islam. Yua anăn ti pêl anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ nao tuah mê mê. Mê mê kơ pi lah anăn, untuk iêu phŏng ñu nao tuah agama Islam, pơi thâo kưn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi lăt tơphal kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao Taif anăn kơ lăt tơphal sem asoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơm găl găl mê kơ pi lah ti plai Taif anăn, tetapi phŏng ñu hŏ pă đi sĕt hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏng pih. Phŏng ñu ti hŏ ôh tơtuôl mơ̆ng Islam mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti hŏ klă hai hơgiăng ôh gai. Ti antara mê mê kabilah anăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao mơ̆ng phŏng ñu tŏng pih, untuk pơpơtăl agama Islam ƀơi phŏng ñu, untuk mơjai mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn khan phŏng ñu tŏng pih anăn. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ čơmnai pêl 10 gai dŏ ti lơpih Taif. Čơmnai pêl dakwah 10 gai, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kpĕ nao tuah mê mê tŏng pih ti plai Taif anăn. Tetapi hŏ hai hơgiăng kông tơtuôl mơ̆ng Islam mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asoh. Yua anăn hŏ tơdơi anăn ôh gai kơ phŏng ñu jĕ gao teo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gai bĕ mơ̆ng plai Taif. Ti pêl anăn phŏng ñu jĕ gao đŏng prŏng čua. Tua saf, tua čua. Mơta nê, mơta giăng kai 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 kơ đŏng prŏng čua, tua čua ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kpĕ kơ čua. Yua anăn sô lĕ ti pêl lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng Zaid bin Harisah kpĕ ti antara phŏng ñu, phŏng ñu jĕ gao jĕ kăt pui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten mơ̆ pŏk pơtao, čơđeh pơtao klŏm ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten Zaid bin Harisah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƀuăi tơgah. Lei kăt ten asai tơgah Natal ngŏ khŏ čŏk kăt. Ten ti bel năn Zaid bin Harisah radhiyallahu anhu či agiăng kông čơkă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ gup kăt nao ƀăng mơ̆ng pŏk tao kông phong Taif năn ñu klŏm, ñu kŏp ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk čơkă, untuk ƀăng hŏ pơ djăo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Maka ti bel năn kơ Zaid bin Harisah kơ hŏ lơƀuih ti ngŏ kŏ kăt. Maka phong ñu kơ čĕ kâo čĕ kăn. Klŏm ten pui pui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă đơmnơ nao tal pơn Utbah ten Shaibah nư Rabi'ah năn. Yua năn pơn năn kơ tŏ đah mơ̆ng Taif lơbeh khăng čiăng 3 klo lŏk đah mơ̆ng Taif. Maka ti bel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng Zaid bin Harisah nao tal năn kơ čŏk ti pơn năn. Ten phong ahli Taif agiăng kông ngă pap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ phong ñu čĕ kâo čĕ kăn tơlăp nao lơbĭ lơbĭ phong ñu wơ̆. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tŏ ti pơn Hulma năn. Tŏ ti pơn năn, tŏ ti lơbĭ năn, pơn Utbah ten Shaibah năn. Maka ti bel năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ten pơej ngŏ, pơej hŏng pơga, pơej hŏng tơning, ti bel năn Rabi'ah ƀuh yua năn bloh kơ hŏ ê tai lĕt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hŏ ê tai lĕt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ti bel lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ lĕ bloh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čăp đam đŏ dua. Lơkâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng pih sơngkhơm. Kông dua kăt hŏ đŏ dua lĕ, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Kâo mơ̆n mơh nao pă hơ mơ̆ng bŭ ksoi kâo. Ten yua năn gai mơ̆ng bŭ samatthaphiap, mơ̆n lĕ khăng samatthaphiap, tuah mă sôp bai, tă wah phong ñu. Kông phong ahli Taif năn kơ hŏ tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh, wa hawani 'alan nas. Ten ngă pơgai kâo ni pơmlao ƀŏ ti ngŏ manusia. Yua năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam đŏ dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala lô, đŏ dua hŏng pih sơngkhơm. Ten ti bel năn anư̆ Rabi'ah. Tŏ giăng năn kơ hŏ ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ti dalam sathanaphiap yua ni. Kơ ngă pơgai hơtai tŏ giăng năn lĕt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten tŏ giăng năn kơ čun hŏ lăn ñu đao pơgai, đao pe poh tơpeng bai ču nao pơgai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten hơlăn anư̆ Rabi'ah năn kơ ngăn ñu Addas. Maka ti bel lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jai tơngăn mơ̆ poh inap atau poh tơpeng bai ču ƀơ̆ng năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ bĕ bismillah. Hơtai mai kơ kăt hŏ ƀơ̆ng. Maka Addas ti bel lĕ măt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bĕ bismillah bloh. Kơ čŭm lač. Kơ mjai nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ wơ̆. Mjai nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Hadzal kalam ma yaquluhu ahlu hadzal bilad, hadzihil bilad." Bloh nao Addas kơ hŏ mjai nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ pơpnui ni yơh. Kông Gang lĕ, mana lĕ gang tŏ ti tơlam plai ni kơ phung ñu lĕ. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo sua nao pơ Attas lĕ, من أي البلاد أنت؟ Hơi mai mơ̆ng lơkai lai. وما دينك؟ Ten hơkĕ agama hơi, hơi păn agama kĕ. Ten Attas kơ hâo jawab nao pơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, ñu păn agama Nasara. من أهل نينوى. Kơ kŏt mai mơ̆ng lơpĭ hasa ngăn Ninawa atau Nainawa. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten kŏt khan kĕ lĕ من قرية الرجل. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo sua nao pơ Attas lĕ, hơi mai mơ̆ng plai sa gang lơkai saleh ngăn Yunus bin Matta anăn hơkĕ. Ta hơi mai lơpĭ anăn kĕ. Ten ñă pơ Attas, ñu čngăl. Kơ ñu sua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wơ̆t lĕ, وما يدريك ما يونس بن متى؟ Hơi djŏ kĕ čiăng hơi thâo kưn lĕ ngăn Yunus bin Matta anăn hơkĕ, pơ hơi thâo kưn anăn. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo khan nao pơ Attas wơ̆t lĕ, ذاك أخي كان نبيا وأنا نبي. Yua anăn Attas anăn hâo thâo ôh. Hâo sangka ten hâo thâo lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt jing Nabi ôh. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ khan lĕ Yunus bin Matta anăn jing hơten. Jing hơten kâo. Mana ñu lĕ kăn hơten mĕ mưh hasa, tetapi hơten Islam, păn agama yua kâo. كان نبيا وأنا نبي. Yunus bin Matta anăn jing Nabi, ten kâo jing Nabi gai. Maka ten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo cerita mơ̆ng kisah Yunus alaihi salam ti dalam Al-Quran. Maka ti pil Al-Attas măt mơ̆ng gơ̆ng cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisah atau cerita Yunus alaihi salam ti dalam Al-Quran bloh, hơtai mai ngă pơ Attas anăn tơmơi Islam. Ngă pơ Attas anăn tơmơi Islam, tơtul mơ̆ Islam mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten hơtai mai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo pĕ ƀơ̆ng pơn anăn. Pĕ ƀơ̆ng pơn anăn kơ čăp đam tuah jơlan nao ti plai Mekah. Ti pil anăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sơphăt phăt hina. Kơ yua kĕ, kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơ snơ̆ng ƀôh mơ̆ng het ka hơkĕ kông jing ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pil đai ahlut Taif, phung ñu ngă pap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă musafir hŏng pŭ tai, hŏng hina tai, sehingga bah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musafir nao tal Qarnal Manazil. Qarnal Manazil. Qarnal Manazil anăn kơ jing miqat. Jing miqat kông tŏ kơ jơ̆ng plai Taif. Mana ñu lĕ miqat nao Mekah. Ñu tŏ kơ jơ̆ng plai Taif, đoh mơ̆ng plai Taif 55 kilo. Ten yua anăn gai ñu anăn đoh mơ̆ng plai Mekah 75 kilo. Ti pil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă musafir nao tal anăn, bloh nao, mana ñu lĕ, mta sihab, mta Jibril, mana ñu lĕ Jibril kơ hâo mĕ tơm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mta lui, ti pil ƀôh lui anăn, bloh nao Jibril kơ hâo mĕ tơm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten hŏng Jibril anăn gai kơ mta malaikat čơ̆. Mta malaikat čơ̆. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo, mơ̆n lĕ ngư̆ iu ti ngŏ lơngĭ, wơh kŏ kŏt iu ti ngŏ, ploh nao Jibril kơ hâo pkeo iu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten Jibril kơ hâo lĕ, "Innallaha ba'atha ilaika malakul jibal lita'murahu bima syi'ta." Yua anŭn Jibril kơ hâo pkeo iu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ sơbĕ bĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo pơčun mơ̆ pă hơ anŭn malaikat čơ̆, mơ̆n lĕ, hơgiăng malaikat čơ̆, ŏn tŏ kĕ, ŏn tŏ bơai hơ anŭn pơđao, mơ̆n lĕ hơkhăn kĕ mơ̆ng malaikat čơ̆ anŭn. Kơ ñu akan ngă tui hơ. Hơtai mai, malaikat čơ̆ anŭn kơ hâo bơai salam ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten kơ hâo mơjai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Wahai Muhammad, dzalika." Anai yơh, mơ̆n lĕ, kâo anai yơh kơ jia malaikat kông Jibril khan hơ kâo anai anŭn lĕ, kâo mơ̆ tŏ kơ lĕ pơrintah hơ, kơ lĕ ƀăt pơji hơ. Hơkhăn pơđao kơ ngă či, ngă kĕ, kơ kâo akan ngă tui hơ. Yua anŭn, malaikat čơ̆ anŭn kơ lĕ, yah lĕ, hơ pơđao kâo mơ̆ čơ̆ dua anŭn kăm hăng kâo. Mơ̆n lĕ, čơ̆ tŏ ti plei Mekah hăng čơ̆ Taif anŭn. Hơ pơđao kâo mơ̆. Bơai kâo mơ̆ čơ̆ dua anŭn, kơ păt čơ̆ anŭn kăm hăng kâo, kơ kâo akan ngă tui hơ. Mơ̆n ñu kĕ, mơ̆n lĕ, ti bel đel Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƀŭ tai, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ pơčun jơmnuih, pơčun gang kông pơđao mơ̆ tŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn ti bel đel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ kâo dŏ dua ploh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčun mơ̆. Yua anŭn, kơ pơđao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ mơjia mơ̆. Khăn hâo kĕ kơ kâo ngă bơai yua hơkĕ kông hơkhăn. Hơkhăn pơpơnasa kơ anŭn kơ kâo akan pơpơnasa. Hơkhăn bơai kâo ngă čơ̆ dua anai kăm kâo. Bơai pơpơnasa kơ ñu tŭ pih kâo, kơ kâo akan ngă tui hơ. Subhanallah. Yua anŭn malaikat tơ čang tŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahôt. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuasa. Yah lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khăn. Kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai lĕ, nao ngă pap ahli Taif anŭn. Nao pơpơnasa kơ ñu ñu pih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuasa. Tơtapi hăng ƀuh rahmat mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pă ahli Taif, ten nao pă ummah kơ tŏng pih. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah pơčun mơ̆ kơ nơmbai rahmat alam tŏng pih. Yua anŭn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo jawab. Nao pă malaikat čơ̆ anŭn wơ̆t lĕ, "Bal arju ay yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdahu la yusyriku bihi syai'a." Subhanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâo jawab nao pă malaikat čơ̆ anŭn lĕ. Tui nao wơ̆t. Kâo sơngkhơm lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tơmăt pơtơpĕ mơ̆ng čơmnom phŏng ñu anŭn agang kông ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sa kŏt. Ti mơta ôh ngă syarik kĕ ha sa hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Anai yơh kơ ƀuh rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn mơta riwayat kơi kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dŏ dua lĕ, "Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Nabi dŏ dua lĕ, wơhơi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơak ampôn ƀơi kaum kâo hai, sơbĕ bĕ phŏng ñu kơ Hŏ thâo ôh. Yua anăn ti pêl anăn yơh, kông ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ smangat. Ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khăng ktang wơ̆. Ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ hư̆ pŭ mă pŭ tai kăt. Kyua kĕ, kyua mta gang mơ̆ tŏng kăt. Mta gang mơ̆ tŏng kăt. Yua anăn ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kâo bơnta pŭ musafir kăt kĕ nao ti plei Makkah sahingga ƀeh nao tal pŏh hŏ lma. Kăt kơ tŏ ti lpĭ anăn hơtŭm gai, ten ti pêl ai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tŏ ti lpĭ anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ sembahyang. Ti pêl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sembahyang, ngă imam sahabah kăt kơ phung jĭn. Phung jĭn kơ jă kâo jă kăn mơ̆ păng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai Al-Quran. Phung jĭn anăn kơ jă kâo mơ̆ păng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai Al-Quran. Maka ti pêl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat bloh kơ phung ñu jă kâo jă kăn nao ti lpĭ phung ñu wơ̆ hŏng pơngăt kơ kŏm phung ñu. Sahingga ngă brei kŏm phung ñu anăn kơ hŏ iman čư̆ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ thâo ktrei. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti mta hŏ thâo ktrei lĕ mta jĭn mơ̆ păng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai Al-Quran, ten hơtai mơ̆ kơ hŏ iman čư̆ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga ƀeh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn ayat-ayat mơ̆ng surah Al-Ahqaf, ten ayat-ayat mơ̆ng surah Al-Jin. Yua anăn hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn hơtŭm ayat-ayat anei, kơ ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thâo ktrei lĕ, ti pêl anăn kơ mta jĭn mơ̆ păng kăt bai Al-Quran ti pêl dal kăt ngă imam sahabah kăt tŏ ti lpĭ anăn. Yua anăn hơtai mơ̆ng hơtŭm gai mơ̆ kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tpĕ mơ̆ng pơn hŏ lma anăn ăn tŏ nao ti plei Makkah. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sơngkhŭm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn pơh jơlan brei kăt. Kyua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơlăp mơ̆ plei Makkah wơ̆ hŏng hội phung Quraysh ngă pap. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tuh jơmrơh. Mana kĕ tuh gang kông čơka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ nao tŏ ƀĭ Gharul Hira ka. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ pơčun sa ôgang lơkai anăn, nao tuh Akhnas bin Sharik. Ăn tŏ kĕ, ăn tŏ khăn brei čơka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ñu kơ pă đe sat. Ñu kơ pă đe sat hŏng pŭ anăn. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ pơčun nao pă sa ôgang ngăn Suhail bin Amrun kĕ. Tetapi Suhail bin Amrun kơ pă đe sat. Hŏ gĭn ka pi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh, ten yua anăn gai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ pơčun nao sa ôgang ngăn Mut'im bin Adi. Ăn tŏ kĕ, ăn tŏ dŏ ka pi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kyua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khăn tơmâo tŏ ti plei Makkah. Maka ti pêl anăn Mut'im bin Adi kơ hŏ yŭl prŏm hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lĕ čơka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn Mut'im ten nư ñu kơ hŏ păn, mana ñu lĕ păn awŭt, păn đao, păn kĕ anăn, ăn tŏ čơka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten mư̆ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čŏ ti plei Makkah. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tơmâo ti Masjid Al-Haram, ten ngă tawaf jum bêñ Ka'bah, ten salat, sembahyang dua rakaat. Hơtai mơ̆ kơ hŏ nao sang kăt, Tian Mut'im bin Adi, tian anư̆-anư̆ kơhâo čơkă iâu klang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tian kơhâo pơkeh ti antara phung Quraish. Yua anăn Mut'im bin Adi kơhâo pơkeh ti antara phung Quraish lač, ñu čơkă Muhammad. Ñu čơkă Muhammad. Ñu či agang kông čơkă Muhammad ti pê ni. Pơkeh kan phung Quraish tơng pih. Yua anăn ti pê lĕ phung Quraish măt kơhâo tơtŭl mư̆ pŭ pơkeh rơbah Al-Mut'im bin Adi. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tŏ ti plei Mekah. Tian mê rien tơngai gai ni kơ lakao sleh trŭm ni ka, tian tơ akan tơm kâo kơ insya Allah ti săpdah tai kơ gai čai tian gai tơt. Yua anăn hrăp lĕ ƀiă wa tơ sơai tơng pi kâo tui đan mơ̆ng awal ƀĕ tal kôn ni akan tơtŭl manfaat hơkĕ hơkĕ kông lăn pŏk mơyai yah lĕ mơta pô pơnuih pô kơta čŭ čŏng yua anăn lakao mơak tơng pi kâo, yua anăn lăn lakao sleh trŭm ni ka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.